K'expojat awu'un, Kajwal, te ma ba li' joytikon ja' ora ini, pero ja'ukat me xakanantay, Kajwal. Ay, ja'ukat me xawil, Kajwal, xakanantaybon, xajokinbon, Kajwal, ta banti ay, Kajwal, ta spasel te a'tel awu'une, ch'ul Dios, ta scholel te sk'op awu'une, Kajwal. Pero ja'ukat me xakuentayin, Kajwal, ya kak' jbatikon ta ak'ab, Kajwal, ja' ta ora ini, y jokol awal, Kajwal. Ta skuenta sbiil Kajwal Jesucristo la jk'ambat. Jichuk, Kajwal Jesús. Amén y amén. Y lek teme yak ata alugarik, kermano. Este, ya kilbel en la Biblia que k'alal la yal te Kajwaltik, y es como si te Kajwaltik ya yal, ya ya'botik ta jk'abtik las cosas que bin ya jtsajtik. Un ejemplo, ya kiltik que jalbot al pueblo de Israel, jalbot que li' ay te kuxlejal y li' ay te lajel. Y cha'jalbot xan, li' me ay te bendicionetik y ja'nix me jich li' me ay te maldición. Jich jalbot al pueblo de Israel, jich me jalbot te lum Israele. Y jalbot yo'tik: Tsa'a bin yak ak'an, nopa bin yak ak'an, porque li' ay te kuxlejal y li' ay te lajele, li' ay te bendición y li' nix me ay euk te maldicione. Bueno, ya kiltik que ay ta banti Deuteronomios capítulo 30, ay ta banti versículo 19. Teme jaytul ja' awich'oj talel te aBibliaik, y teme ma'uk, pues ya kiltik bael ta pajal. Jich ya yal ta banti Deuteronomios capítulo 30, ya kiltik bael ta banti versículo 19. Y jich ya yalbotik bael. Bueno, primero ya kil talel ta banti kaxlan k'op, y luego ya kil tal ta banti jk'optik ta tseltal, y jich ya yalbotik: Al cielo y a la tierra pongo hoy como testigos contra vosotros de que he puesto ante ti la vida y la muerte. Ya xcha'yal xan: la bendición y la maldición. Escoge, pues, la vida para que vivas tú y tu descendencia. Bueno, ya kil xan talel ta banti tseltal y jich ya yal: Yo'tik ya kak' ta testigo ta atojolik te ch'ulchan sok te balumilal, te la jka'beyex atsaik te kuxlejal sok te lajel, te bendición sok te chopol sk'oplalil. Tsa'a jiche te kuxlejal skuenta yu'un ya xkuxajat sok te patil alnich'aniletik awu'un. Bueno, ya kiltik y li' ta banti sun Deuteronomios ta versículo 19 yu'un capítulo 30, ya kiltik que ya yal: Ya kak' ta testigo te ch'ulchan sok te balumilal. Ya'uk k'op te Diose, ya'uk k'op desde los cielos ta banti ch'ulchan, ya yal: Ya kak' ta testigo te ch'ulchane sok te balumilale, yu'un ya ka'bat ta ak'ab, yu'un ja' akak' jilel ta banti ak'ab. Y testigo ya xk'oy te ch'ulchan sok balumilal, yu'un aka'bat ta ak'ab, yu'un ya atsa, yu'un me ya atsa bin a te ak'ane, ja' bal te kuxlejal o te lajel. Primero ya kiltik que jich la yal te Diose: Ja' bal ya ak'an te kuxlejal o ja' bal ya ak'an te lajele. Y luego ya kiltik que ya xcha'yal sok te bendición. Bueno, te ta kaxlan k'op ya kiltik ya yal la bendición y la maldición. Ya yal sok me te bendición y sok te ta Biblia ya kilbel ya yal sok te chopol sk'oplalil. Ya yal: Tsa'a jiche te kuxlejal skuenta yu'un ya xkuxajat sok te patil alnich'aniletik awu'un. Bueno, ya kiltik te Biblia, te sk'op te Kajwaltik, ya kiltik que yak La me ya'botik ta jk'abtik te Diose. Bin a te ya jk'an jtsajtike? Te bit'il yan xu' ya kaltik, te Dios ma ba la spasat obligar para que la jch'uuntik. Ma me ayuk la sujotik te Kajwaltik ta stsael lo que bin jtsaotik, lo que bin jt'unotik, lo que bin jch'uunejtik. Ma me ayuk ba la stenotik te Diose. Ma me ayuk ba sujawan, sino que ya kiltik te jich te bit'il ts'ibabil, ya me yal, ya me kak' jilel ta testigo te ch'ulchan sok te balumilal. Yu'un ya me kabat ta ak'ab lo que bin ya k'an ya atsa. Yu'un teme ja' ya k'an ya atsa te kuxlejalile, li' me ay te kuxlejale. Teme ja' ya k'an ya atsa te lajele, li' me ay te lajel ta banti yan ja'. Y ja'nix me jich li' me ay te bendicionetik, y ja'nix jich ay li' ay te chopol, bueno, te ta Biblia ya kiltik ya yal te chopol sk'oplalil. Te ta kaxlan k'op ya kiltik ya yal que ja' la maldición. Entonces es como si te Dios la me yak' ta jk'abtik lo que bin la jtsajtik. O es como Dios ya la ya'botik y la oportunidad que ya jtsajtik bin a te ya jk'antike. Ja'nix jich ta banti ya yal ta banti Josué ya kiltik, li' ay el monte Gerizim y li' me ay el monte Ebal. Ja' me li' ay ta te bendicionetik ta yan ja'. Y ja'nix me jich li' ay las cosas que bin chopol. Y ya yal te Diose, ja' yu'un tsa jiche te kuxlejal skuenta yu'un ya xkuxajat sok te patil alnich'anetik awu'un, ya yal, escoge pues la vida para que vivas tú y tu descendencia. Tsa jiche te kuxlejal skuenta yu'un ya xkuxajat, ja'at sok te patil alnich'anetik awu'un. Entonces hay decisiones que jo'otik ya jtsajtik, decisiones que ay ta jk'abtik que ya yak' jtsajtik te Diose. Bayel te decisionetik que ay ta jk'abtik ja' yak' jtsajtik te Diose. Ja' la ya'botik ta jk'abtik te Dios yu'un jo'otik ya jtsajtik. Y a causa de lo que bin la jtsajtik, teme lek te bin la jtsak, teme lek sk'oplal te bin la jtsaktike, te ku'untik kiltik te patil alnich'anetik, ya xk'opojotik ta che' yoxebal kaj ts'umbaliltik, lek ya xbat yil lo que bin la atsa. Pero teme jo'otik la jtsajtik te bintik ma lekuke, ja'nix jich ya to yilik euk te bin ma lekuke. Porque ya kiltik ya yal yu'un jich lek ya xkuxajat, ja'at sok te patil alnich'anetik awu'un, y te ta kaxlan k'op la kiltik la yal tu descendencia. Lo que bin la jtsajtik ya to me yil euk te ku'untik kiltike. Teme ja'at la atsa te bin lek, te patil te mach'a yak'oj talel ta jpatik ya to yilik te bintik leke. Teme jo'otik la jtsajtik te bintik chopole, ja'nix jich ya to xbat yilik lo que bin chopol. Ja' yu'un yak yalbel, ja' yu'un tsa te kuxlejal skuenta yu'un ya xkuxajat. Bueno, ya que la kiltikix en versículo ini, ja' jk'an nax jk'opon de este tema, que ja'uk jtsajtik la mejor parte. Que te ja'ate, que te jo'one, ja'uk jtsajtik te bintik lek. La kiltik te Dios la me yak' ta jk'abtik te stsael. Te Diose la me yak' ta jk'abtik te jo'otik ya jtsajtik. Jich te bit'il la kal ts'in to nax, ma ba tenotat ta stsael, ma ba sujotat ta stsael, sino que ya kiltik ya yal, ja' yu'un tsa. Y que te bin la jtsajtik, ja'uk me ya jtsajtik te bin leke. Ya jk'an ya kil en Génesis capítulo 13, ta versículo 7 k'alal ta 9. Génesis capítulo 13, ya kiltik ta capítulo, ta versículo 7 k'alal ta versículo 9, y jich ya yal: La yut sbaik te jkananchanbalametik yu'un Abraham, sok te jkananchanbalametik yu'un Lot. Sok tey nix na'inemik a te cananeoetik sok te ferezeoetike. Ja' yu'un te Abraham la yalbe te Lot: Ma me jkontrain jbajtik, ni ja'uk te jkananchanbalametik ku'untik, como kermano jbajtik. Ma bal ayuk ta atojol spisil te k'inale? Ya kalbat wokol te yakuk awijkitayon jilel. Teme ya xbaat ta ak'exan, jo'on ya xboon ta wa'el. Teme ya xbaat ta wa'el, jo'on ya xboon ta k'exan, xchi. Bueno, ya kiltik que ja' yak'oj k'op ta banti skuxlejal Abraham. K'alal japbot te Abraham te japot te lekil lum japot yu'un te Diose, que k'alal japot, jalbote, abot jun k'op que y jich jalbot: Ja'at ijkitaya jilel te mach'a ay awu'une. Ijkitaya jilel spisil te ats'umbale. Ijkitaya jilel te atate, ijkitaya jilel te anae, ijkitaya jilel te alumale, ijkitaya jilel spisil te bintik ay awu'une. Pero ya kiltik que Abraham ja'nime te lotsol bael sok a te sobrinoe, te sbiil Lot. Y ya kiltik que te lotsol bal a. Pero te k'op te jalbote ja' me te xlok'at bael atukel sok awinam. Y te ya xbaat a te banti lum bal akalbate, banti akabat awile. Pero ya kiltik que bueno, te k'alal alok' bael, ayik' bael jtul xan. Pero ya kiltik, ja' li' ta capítulo y versículo ba ya kalbe, ya kiltik que la yal un día la jun k'ajk'al la yuts baik te jkananchanbalametik yu'une. K'ax k'ulejubik la te banti lum ba k'oyike. Y ya kiltik que jajch la k'op, jajch la sten sbaik ta k'op, jajch la yuts sbaik te kanan tumin chietik yu'unike. Y te la jajch a te k'ope. Entonces ya kiltik que Abraham la la stsa. Bueno, k'o yorail que la la stsa la decisión y como solución ja' la te k'o ya'el, pues mejor ya jpas jba apartar, ya xujkij jba. Ya xujkij jba ta stojol te kijts'ine. Ya jpit lok'ej jba ta stojol te kijts'ine yu'un jich ma xju' ch'a te k'ope. Entonces ay me cosas que jo'otik ay ta jk'abtik stsael yu'un lek ya xkuxinotik a, yu'un lek ya xk'ax ku'untik a te kuxinel ta sba te balumilale. Ya kiltik que jajch te k'ope, pero ya kiltik que laj me yal te Abraham: Bueno, teme jich k'oix ta pasel, lek ay. Pero ay me ix ta sk'ab te ja' la spas decidir, te ja' me ix la stsa te bin a te la spase. Ja' yu'un debe ser que ya jk'ambetik te Kajwaltik, te Diose, que ja'uk jtsajtik te bintik leke, que ja'uk jpastik te bintik leke. Porque teme ja' jtsajtik te bintik leke y ja' jpastik te bintik leke, yu'un jich lek ya xk'ootik ta lok'el euk a sok te bintik ya jpastike. Ya kiltik que la sjach sbaik tey a. La sjach sba sok te yijts'ine, te Lote. Teme ja'at ya xbaat li'e, jo'on ya xboon ta yan jab. Teme ja'at ya xbaat ta k'exane, jo'on ya xboon ta wa'el. Y teme ja'at ya xbaat ta wa'ele, jo'on ya xboon ta k'exan. Ya kiltik que jich la stsa. La stsa te Abraham. Entonces te ta jkuxlejaltike necesario me euk ya jtsajtik mach'a a te ya sjoytayotike. Mach'a a te ya sjoytayat ta jujun k'ajk'al. Mach'a a te ya sjoytayat ta jujun k'ajk'ale. Ja' bal sjoytayat ants winik que bendición ta akuxlejal bal. Ja' bal sjoytayat ants winik que ya ya'bat yip awo'tan. Ja' bal sjoytayat. Ja' bal sjoytayat te mach'a ya ya'bat smuk'ul awo'tan k'alal ya ak'an smuk'ul awo'tan. Ja' bal sjoytayat y jtul que Ke ya yalbat jajchan k'alal la ma xju'ix awu'un xjajchal. Ja' bal soytayat jtul ke ya yalbat ma xatejk'an aba k'alal ma xju'ix awu'une. Ja' bal soytayat. Ja' bal soytayat jtul ke mach'a ya yalbat abeya yipal k'alal ma mero xak'an ya awa'beyix yipal. Entonces la kiltik ke Abraham la stsaj, la spas tomar jun decisión. Bueno, teme jich ta jich, va a llegar el día ke ya xmuk'ubay te k'op, ya xk'oy el día ke ya xmuk'ubay te k'ope. Entonces jajch y la me spas tomar una decisión. Ja' yu'un lo ke bin a jtsajtik ja'uk me te bintik leke. Y ja' nix jich ta banti versículo 10, versículo 10 o 11, pe ja'ix a te ta skuxlejal Lot. Ya kiltik ya yal: Y alzó Lot los ojos y vio todo el valle del Jordán, el cual estaba bien regado por todas partes. Bueno, ya kiltik, ya kil tale ta banti tseltal y jich me ya yal: Te Lot la sjach sit, la yil spisil te spamlej yu'un Jordán te ay bayel ja'etik tey a. Jich yilel te bin ut'il sts'unub yawal Jehová. Jich yilel te bin ut'il te sk'inal Egipto ta stojol Zoar. Jich ay a te k'alal ma to ba sjinoj Jehová te Sodoma sok te Gomorra. Ja' yu'un te Lot la stsaj spisil te spamlej Jordán. Ja' yu'un been bael ta stojol banti ya xlok' tal k'ajk'al. Jich la yijkitay sbaik. Bueno, ja' ya kiltikix ta skuxlejal Lot. K'alal Lot la stsaj, k'alal Lot ayin ta sk'ab la decisión ke a'bot ta sk'ab te bin a te ya stsaje. Ya kiltik ya yal la Biblia ke te primero te Lot la la sjach te sit. Bueno, teme li' ya xboone ja' lek y och ta cuenta. Pero ja' tsamil k'inal, ja' tsamil lugar, ja' bayal bit'il ay a, bayal bintik ya xkol te amto, bayal k'ulejalil te amto. Ya kiltik ke la stsaj Lot. Pero ya kiltik ke ta mismo sk'op Kajwaltik, un día, jujun la k'ajk'al ta jijtse bael, ta jijtse bael, ta nojpay bael, ta hasta ke un día k'oy banti, bueno, ya kiltik ke la Biblia ya yal ke k'oy la te Lot k'alal ta Sodoma. Te la k'o spas na'a. Y por causa de lo ke bin la stsaj, ya kiltik ke te sfamilia jin. Ya kiltik ke jin la, jin te sfamilia, jil te bi ay yu'un, lo ke bin por tiempo ju' stsobel, ya kiltik ke ch'ay. Ch'ay lo ke bin ju'em stajbel a, ch'ay lo ke bin ju'em spasbel a, ch'ay incluso sok te yu'un te yiname, te yu'untikix. Bueno, kiltik xan otro versículo, kermanotak, ta banti Lucas, kiltik ta banti versículo 10, kiltik bael ta banti versículo 41. Bueno, ya kil che versículo a 41 y 42. Y ya kiltik ke jich ya yal, ya kiltikix ja' me ta skuxlejal Marta. Y ya yal: Respondiendo el Señor le dijo: Marta, Marta, tú estás preocupada y molesta por tantas cosas, pero una sola cosa es necesaria. Y María ha escogido la parte buena, la cual no le será quitada. Y ya kiltik bael ta banti tseltal y jich ya yal: Marta, Marta, xchi te Jesús, ya xk'opoj awo'tan sok ochat na etel yu'un bayel bintik ya sk'an pasel, pero junax te bin ya sk'an pasel. Te María ja' stsaot te banti bayel sk'oplal, ma ba la yich' pojbeyel, xchi. Ya kiltik ke k'opoj te Kajwaltik Jesucristo, xchi te Jesús. Y la yal: Te awixe ja' me la stsa lo ke bin lek. Ja' me la stsa lo ke bin lek. Ja' me la stsa stukel te binti lum k'ax leke. Y ya kiltik ya yal: Ja' stsaot te banti bayel sk'oplal y ma ba ya yich' pojbeyel, xchi. Y ja' me a te k'alal yak'o k'op a te Kajwaltik Jesucristo, yak'o la k'op k'alal la k'oy ta sna te ants. Te la och ta k'opat te Kajwaltike y te och scholal te Kajwaltike. Pero ya kiltik que te jtuhle bat nax la yo'tan ta spasel, bintik kechel pasel yu'un. Bat nax la yo'tan ta spasel lo que bin yijkitayejile spasel. Pero ya kiltik te jtuhle jijts la talel, jujtsat ta xuk te Kajwaltik Jesucristo. Bueno, y como siempre creo que pasa ta spisil ora y tal te yane, y bi yu'un te mayuk bi awalbey, bi yu'un te ma xawak' skoltayon te jwixe. Si mero bayel te bin pasel la sk'ane, mero bayel te bintik, bueno, pendiente ay ta pasele. Pero ya kiltik que la yal te Kajwaltik Jesucristo, pero ja' la stsaj stukel te bintik leke. Y es que teme jo'otik ya jtsajtik te sk'op Kajwaltik antes que todas las cosas que bin ya jpastik, lek ya xk'otik ta lok'el. Teme jo'otik ya jtsajtik te sk'op Kajwaltik y ya xna'lij ku'untik antes que ya jpastik cualquier cosa, lek ya xk'otik ta lok'el. Lek me ya xk'otik ta kuxinel a. Porque mayuk ch'ayel te a te ta stojol te Kajwaltike. Ja' yu'un te Kajwaltik Jesucristo la yal, ja' stsaoj, ja' ju' stsajbel te bintik bayel sk'oplal. Ja' stsaoj lo que bin bayel sk'oplal y ja' me te yajyel te sk'op te Diose. Bueno, yak'oj bael te tiempo, kermanotak, kiltik yan versículo ta banti Hebreos 11. Hebreos capítulo 11, ya kiltik bael ta banti versículo 24. Y jich ya yal: Por la fe, Moisés, cuando era ya grande, rehusó ser llamado hijo de la hija de Faraón, escogiendo antes ser maltratado con el pueblo de Dios que gozar de los placeres temporales del pecado, considerando como mayores riquezas el oprobio de Cristo que los tesoros de Egipto, porque tenía la mirada puesta en la recompensa. Ya kil tale ta banti tseltal y jich me ya yal: Ta skuenta sch'uunel yo'tan te Moisés, te k'alal muk'ul winikix a, ma ba la sk'an ya xjalot te ja' yal te yantsil nich'an Faraón. Ja' lek xan la ya'iy a te pajal ya xk'ax swokol sok te pueblo yu'un Dios, te bin ut'il ya smulan te yajk'oltayel mulil te jk'axel nax ay. Ja' bayel xan sk'oplal ta yo'tan te bo'l-k'optayel ta skuenta Cristo, te bin ut'il te sk'ulejal te egipcioetik, como yak'oj sit tey a te ta majtanile. Bueno, ya kiltik lo que bin ya jtajtik ta ilel ta sk'op Kajwaltik, y ja' ya kiltik chajk'ol ta banti skuxlejal Moisés. Si jna'ojtik te skuxlejal Moisés, ya kiltik que ch'i ta banti Egipto. Ja' la jich k'oy te bin ut'il snich'an te ajwalil yu'un Egipto. Ja' la jich k'oy te bin ut'il te snich'an te faraón. Ja' la jich ch'i te bin ut'il te snich'an te ajwaliletik. Teme x-och kilbetik skuxlejal Moisés, ya kiltik que Moisés lek kuxul. Lek banti k'oy ta ayinel, lek banti k'oy ta kuxinel, lek lo que bin la sta. Pero ya kiltik li' ta banti Hebreos que la yal, pero ta skuenta sch'uunel yo'tan Moisés, k'alal muk'ub la'ix a Moisés la la yal, pero te jo'one ma jlumalukik to, ma jlumaluk Egipto, ma ja'uk jlumal te Egiptoe, ma ja'uk jlumal ja' lum ini. Y ya kiltik que la yal, ja' yu'un ja' la más lek xan la ya'iy a que ja' pajal ya xk'ax swokol sok te pueblo yu'un te Israel. Ya kiltik que pajal ya xk'ax swokol sok te pueblo yu'un Dios te bin ut'il ya kiltik ya yal. Y la yal te ya, la la yak' ta ilel te Moisés: Bueno, bayel lo que bin a xu' ta pasel en Egipto. Bayel te bintik a xu' ta pasel, ya sea te bintik chopoletike. Pero ja' la la spas preferir que ja' la ya slumalin te slumal te ba stsa'oj Dios y que ja'at Israel. Pero tuvo que la stek'an sba y la stsa binti a te ya sk'an te Moisés. Bin a te la stsa y la kiltik la yal: Mejor prefiero a ka xk'ax wokol. Prefiero a ka xboon ta uts'inel tey sok a te lum ini. Ya kiltik que la yal, porque ja' la, y bueno, ya xcha' yal te k'axel nax ay, ja' bayel xan sk'oplal ta yo'tan te bool-k'optayel ta skuenta Cristo. Ja' la más bayel xan sk'oplal la ya'iy ta yo'tan Moisés te kontrainel, te chopol k'optayel, te bool-k'optayel, skuenta sch'uunej Cristo. Sok a te bin ut'il te sk'ulejal te egipcioetik. Ya kiltik ya yal, como ja' yak'oj sit tey a te ta majtaniletik, te ta majtanile. Te banti la kil te banti kaxlan k'op ya yal, porque tenía puesta la mirada en la recompensa. Ja' la st'ojanej sit a te ta recompensa que sjapot te Diose. Ja' la st'ojan sit a, ja' la te la yil a la recompensa. Ja' yu'un te banti tiempos que ba kuxulotik, son tiempos que te Dios la yak' jtsajtik. Te jajate, te jo'one la yak' te Dios que jajt ya tsa lo que bin ya k'an. Pero que te bintik ya jtsajtike ja'uk me lek ya xk'oyotik ta spatilal a. Ja' yu'un debe ser que ya jk'anbetik te Dios que ja'uk ya ya'botik kiltik bin a te ya sk'an te ya jk'antike. Bin a te lek ya xk'oyotik ta lok'el a te bin a te ya jpastike. Ja'uk jtsajtik te bintik lek. Y ja'uk xkak' jich te bin te ya yal ta banti versículo 26. Ja'uk jt'ojan sitik ek a te ta recompensa ya yak' te Diose. Ja'uk xkak' sitik a. Ya kiltik xan jun xan versículo, kermanotak, y ja' ta banti Rut capítulo 3, ya kiltik bal ta banti versículo 10. Y jich ya yal, jich la yal te Booz: Ak'a ya'bat bendición te Jehová, kantsil nich'an, te bin la apas ta ora ini, k'ax jich yutsil a te bin ut'il la apas ta nail to, te ma ja'uk baat jale tul kerem, chikan teme pobreuk k'ule. Bueno, ya kiltik que yak'oj k'op ta skuxlejal Rut. K'alal jalbot laj xa te Rut, k'alal la laj te mach'a yu'un, k'alal la laj te smamalal. Ja' la la spas preferir que ja' la, bueno, ya jna'tikix la historia que ja' la la st'un bael te yalib, te Noemí. Ja' la la st'un bael. Y ya kiltik que la yal, que la yal Booz: Ak'a ya'bat bendición te Jehová, como ja'at la atsa te bin lek. Porque ma jak la awil, y ma jak la awil teme ay to kerem te k'ule o teme pobre. Ma jak la awil, sino que ja' la apas lo que bin ya xjalot te yak apase. Ja'at la atsa spasel lo que bin jalbotat yak apas. Ja'at la ach'uun spasel te bin ak'otat la apase. Ja' yu'un jich ya kiltik que la yal: Ak'a ya'bat bendición te Jehová. Ak'a ya'bat te bendicione como ja'at la atsa lo que bin lek. Como ja'at la atsa lo que bin lek sk'oplal. Kiltik xan yan versículo, kermanotak, y ja' ta banti Oseas capítulo 8. Kiltik ta banti versículo 3. Y jich ya yal: Israel rechazó el bien, el enemigo lo perseguirá. Bueno, ya kiltik ya yal: Pero te Israel la sp'aj te bin lek, ya xnutsot yu'un te skontrae. Ja' me ta banti sjun Oseas capítulo 8, ya kiltik ta banti versículo 3. Te Israel la sp'ajt te bin lek, ya xnutsot yu'un te skontrae. Y ya jcha'kal xan yan vuelta. Teme ja'at ya atsaj te bintik leke, lek me ya xk'oyat ta spatilal. Ma ja'ukat nax ta banti akuxlejal, sino que ja' nix jich ta skuxlejal te mach'a patil yak'oj talel awu'une. Teme ja'at yak atsaj spasel te bintik lek, teme ja'at jo'otik ya jtsajtik spasel te bintik lek, te mach'a yak'oj talel ta banti jpatike, ja' nix me jich ya yilbey te slekilale. Porque ya kilbetik li'i la sp'ajt te bintik lek. Y por consecuencia teme ja' stsajot te bintik ma leke, teme ma la jch'uuntik spasel te bintik leke, ya kiltik que ya yal ya me xnutsot talel yu'un te skontrae. Ya xnutsot talel. Entonces ma lek ya xk'ootik ta lok'elal k'alal ma jna'tik stsael lo que bin nax ak'ototik stsael. Ma lek ya xk'oyotik ta spatilal teme ma la jna'tik stsael lo que bin ta stiempoil la ya'botik jtsajtik te Diose. Ma lek ya xk'oyotik ta spatilal teme jo'otik ma la jna'tik stsael lo que bin la yalbotik te Dios ya yak' jtsajtike. Entonces si teme ayotik ta tiempo te banti tienes que ay bi ya atsaj ta banti akuxlejal, k'ambeya que ja'uk Dios ya ya'bat awil lo que bin lek yak atsaj. K'ambetik te Dios que ja'uk ak'a ya'botik kiltik lo que bin lek ya xot jtsajtik. Porque repenta lek ya kiltik lo que bin ma lekuk ya yil te Diose. O repenta ma lekuk ya kiltik lo que bin lek ya yil te Diose. Repenta te jo'otike yan bin ya jk'antik a y yan bin a te snopoj te Dios ta banti jtojoltik. Ja' yu'un teme ayotik ta tiempos teme ay ya jtsajtik algo ta banti jkuxlejaltik, ja'uk me jtsajtik te bintik leke. Ja'uk me xnopotik ta stsael. Y teme ma jna'tik stsaele, ja'uk jk'ambetik te Diose, ja'uk jk'ambetik te Kajwaltik que ja'uk jna'tik stsael lo que bin lek. Yu'un jich ya jtajtik a te sbendicionetik te chapal yu'un, ma ja'uk nax ta banti atojol, sino que ya kiltik que ta sk'op Kajwaltik ya yal, ja' nix jich te mach'atik yak'oj lojtsael tal ta apate, y ta spat te mach'a yak'oj lojtsael talel ta apate. Ja'uk me jtsajtik lo que bin lek. Bueno, kiltik xan jun xan versículo, kermanotak. Bueno, kiltik li' ta banti versículo 3 yu'un Colosenses, y ya yal: Y todo lo que hagáis, hacedlo de corazón, como para el Señor y no para los hombres. Y ya yal ta banti versículo 24, ya yal: Sabiendo que del Señor recibiréis la recompensa de la herencia. Es a Cristo el Señor a quien servís. Ya kil talel ta banti jk'optik y jich ya yal: Spisil te bintik yak apasik, spisiluk me awo'tan xapasik, jichuk te bin ut'il ta stojol te Kajwaltik. Ma ja'uk ta stojol winiketik, yu'un yak ana'ik te ay bin ya x-a'bot awich'ik jilel yu'un te Kajwaltik yu'un, como ayex ta abatinel yu'un te Kajwaltik Cristo. Ya kiltik te banti kaxlan k'op la yal: Y todo lo que hagáis, hacedlo de corazón. Spisil te bintik yak apasik, spisiluk me awo'tan xapasik. Ya kiltik que jich ya yal te sk'op te Kajwaltike. Spisil te bin yak anop ya apas, pasa ta spisil awo'tan. Pero ya me sk'an ya xtejk'ayotik ts'inuk ya kiltik teme ya yal ya jpastik ta spisil ko'tantike. Primero bin ut'il ay te ko'tantike. Jich te bin ut'il ya kiltik orita. Para que lek bin ya jtsajtik, Como ya ka'botik k'op yu'un stsael, para que yu'un lek bin ya jpastik, debe ser que ya kiltik que lekuk ay te ko'tantike. Ya kiltik ya yal li' ta banti versículo bin ba ya kilbel ya yal spisil te bintik yak apasik, spisiluk me awo'tan xapasik, sok spisiluk awo'tan. Y teme ma lek ay te ko'tantike, bueno, jun o'tanil que banti lastimado aye, ma me xbat spas tomar buenas decisiones. Jun o'tanil te banti uts'inbile, ma me lekuk xbat stsa te bintik xbat stsa li' ta sba te balumilale. Jun o'tanil que ma ba chojptesbil las decisiones que ya xbat stsa, ja'nix me jich ch'ayel ya x-ik'ot ba yu'un. Ch'ayel me ay ya xlok'al lo que bin ya xbat stsa. Ja' yu'un k'alal la yal el apóstol Pablo te bin yak apasike, pasaik me ta spisil awo'tanik. Pero ya'uk me kiltik bit'il ay te ko'tantike. Bit'il ay te ko'tantik k'alal la jtsajtik lo que bin ya ya'botik ta jk'abtik te Dios que ya jtsajtike. Y ya kal xan yan vuelta te bin ya tsa, te bin ya tsa yo'tik, lek ya xbat awil ta spatilal teme ja'at la atsa te bintik leke. Lek ya xbat awil ta spatilal teme ja'at la ana' stsael te bintik leke. Teme jo'on, teme ja'at la atsa yo'tik te bintik lek, lek me ya xk'oy ta banti apatilal. Ja'at y sok te awuntikil, sok te mach'a yak'o nopa, yak'o talel ta banti apat. Ja' yu'un es necesario que jo'otik ya jna'tik stsael lo que bin ya jk'antik. Jich kiltik tal que la yal te Kajwaltike, la me yal te Diose: Ya me kabat ta ak'ab te kuxlejal, ay me ta ak'ab te lajel, ay me ta ak'ab te bintik lek, ya kabat ta ak'ab te bintik chopole, ya kabat ta ak'ab te bendicionetike. Y ja'nix jich ya me kabat, ya tsa. Y ya yal ta banti kaxlan k'op te maldición. Li' ay ini te bendicione, li' ay ini te bintik chopole, li' ay ini te kuxlejale, li' ay ini te lajele, li' ay ini te bintik leke, y li' ay te bintik chopole. La me ya'botik ta jk'abtik te Dios para que jo'otik ya jtsatik. Y ya xcha' ya'botik jna'tik te a que Dios la me sjamix cosas ta banti jtojoltik, ta banti jkuxlejaltik. Bayel bin la sjamix te Dios ta banti akuxlejal. Pero ayotik a te ta sti'il ya kilbeltik. Es como si yak ya'belotik kiltik te Diose: ¿Y bin ya atsa? ¿Ban ya atsa? ¿Bin ya amulan stsael? Li' me ayi la bendición, li' me ayi te bin chapal. Y ja'nix jich li' ay lo que bin, la maldición, lo que bin ma lek. Li' me ayi te kuxlejal, y li' me ayi te lajele. Li' me ayi te bintik lek, y li' me ayi te bintik ma lek. Jich bit'il la yal apóstol Pablo: Tsaja, pastik ta spisil ko'tantik. Pero es necesario que te lekuk me euk a te ko'tantik k'alal la jtsatike. Si teme ma lekuk nuestro corazón, teme ja' chopol te ko'tantike, ya jtsajtik lo que bin chopol, lo que bin ma lek. Para que yu'un lek ja' jtsajtik lo que bin lek, debe ser que ja' lek ay nuestro corazón ta sit te Diose. Chojpenuk te ko'tantik, lekuk te ko'tantike. Lekuk ta sit te Diose. Yu'un teme lek te ko'tantike, u jich lek a te bintik a jtsajtike. Es necesario que ja'uk ya x-a'tej ta ko'tantik te Kajwaltik. Ja'uk ya yil nuestra condición te kuxlejaltik. Ja'uk ya yil de nosotros. Porque la yak'ix ta jk'abtik. Bin yak atsa'? Ban ya amulan yak atsa'? Si teme jo'otik ya ka'iy jbatik que ma jna'tik stsa'el, porque hay cosas que ay ta jsitik y que puede que en su momento ma jna'tik stsa'el. Ja'uk jk'ambetik Dios que ja'uk jtsajtik lo que bin lek ya xk'oyotik ta spatilal. Ja'uk me jk'ambetik te Dios que ja'uk jtsajtik lo que bintik lek ya yak' kuxinotik ta spatilal. Y lek teme ya jtek'an jbatik, kermanotak, Dios me ya ya'botik bendición. Y k'opontik xan Kajwaltik, kermanotak. Bendito Dios. Jokol awal xan, Kajwal, ta olil ini ch'ul Dios, xnopotikon xan talel ta banti atojol, Kajwal. Jokol awal, Kajwal, yu'un te ak'ope. Ch'ul Dios, ya jk'ambat xan ta banti tulutul, ta banti jkuxlejaltikon, Kajwal, que ja'uk ya'uk jna'tikon stsa'el lo que bintik lek, Kajwal. Manchuk ja'uk nax ya sloloyotikon te bin ya yil te jsitikone, Kajwal. Ja'uk jna'tikon stsa'el jich te bin ut'il ya xnopteswanat te ta stsa'ele, Kajwal. Ya'uk jnoptikon sk'anel lo que bin yak ak'an. Ja'uk xkiltikon lo que bin ya awil. Ja'uk jk'antikon lo que bin ya ak'an, ja'uk jnoptikon lo que bin ya anop. Ja'uk jtsajtikon lo que bin chapal awu'un ta banti jkuxlejaltikon, Kajwal. A'botikon kiltikon te bin a te ak'an ya jtsajtikon a ta ora ini, ch'ul Dios. Yu'un jich lek ya xk'oyotikon ta spatilal a sok te bintik ya jtsajtikon yo'tik. Lo que bin ay ta jk'abtikon, Kajwal, stsa'el yo'tik, Kajwal. Lekuk me ya xk'oyotikon ta spatilal a. Ma ja'uk nax ta banti jkuxlejaltikon, sino que ja' nix jich te mach'atik lotsol la xtal ta jpatikon, te ku'untik kiltikon, ch'ul Dios. K'amat ta skuenta Cristo y jokol awal, ch'ul Dios. Mi vida ha sido tan fiel, con mi ser, con cada aliento, yo cantaré de la bondad de Dios. En mi vida ha sido bueno. En mi vida ha sido tan fiel, con mi ser, con cada aliento, yo cantaré de la bondad de Dios. Ha sido bueno. En mi vida ha sido tan fiel, con mi ser, con cada aliento, de la bondad de Dios. Bendito Dios, damos muchas gracias, Señor. Gracias por este privilegio, Señor, tuyo, bendito Dios, que tú nos has permitido, Señor, estar en este lugar, Señor. Muchas gracias porque tú has sido bueno, Señor, con cada uno de nosotros, Padre. Bendice, Señor, a cada uno de mis hermanos, a tus hijos, Señor. Bendícelos en todo tiempo, Señor. Guárdalos siempre en el nombre de Cristo. Te lo pedimos y te damos gracias, Señor, en el nombre de Cristo. Amén. Amén, ya me. Y libre.